tinta presente o extinta, más explosiva que la dinamita. Una mente que idea sobre un papel pone o quita. Tinta mueve mi mano, tinta presente o extinta, impresa en tu libreta o en los billetes o en tu camiseta, con la marca de la camioneta, un tatuaje con una frase en tus tetas. Tinta para escribir una canción atleta, y si llevo tinta en mis manos mejor no se meta, que puede ser más violenta que darte en la jeta. Tinta en las manos de él en sí, que una instrumental interpreta. Tinta para escribir doctrina, leyes, política o religión, o una frase que traspasa el milenio en un renglón. Tinta para escribir poemas de amor, o los números que describen las leyes con las que se rige la materia en esta Babilón. Las paredes de concreto o incluso el hormigón, hasta las luces de neón o el aire que entra en tu pulmón. Tinta para escribir mi canción, tinta para dejar un mensaje a mi generación, tinta para darle color a tu calzón, tinta en tu constitución, tinta en los colores de la bandera de tu nación. Tinta para escribir una canción, tinta para escribir otro reglón, tinta.